Ассаламу алейкум, гьуьрметлу чи телевидениедин тамашачияр. Малум тирвал, къе вири Урусатдин гьукуматдин субботникдин югъ я. Гьаниз килигна чна чи Кьасумхуьруьн советдин территориядани михьивилерин кӀвалахар тухузва. Экуьнлай чна ина багьа къелемар къачуна, вечнозелёный, туя цанва, маса абур, тарар, розаяр, благоустройство тухузва. Инал мусорар кӀватӀзава, векьер язва. Вилик хъсан адаз схема яна, къизилгуьлер, гьакӀ шейэр цанва. Скверда кӀвалахнава чна къе. Экуьнлай. Ахпа Кьасумхуьруьн центральный сурара къубу кьацӀанваз, алахъзаваз, засорять хьанваз, гьа чкаяр михьна. Куьрелди чна тирвал чи кӀвалах кьиле тухузва. Ахпа чна эвер гузва чи территориядал яшамиш жезвай халкьдиз. Чна 20 лагьай апрелдилай башламишна, 1 лагьай майдалди объявитнава йикъар субботникрин, михьивилерин. Гьаниз килигна суваралди, гьуьрметлу юлдашар, куьне куь территорияр, магазинрин, идарайрин, хсуси кӀвалерин, йикъарин вилерик квай чкаяр, къваларик квай чкаяр михьи ая. Ихьтин тӀалабун ава квез. Чухсагъул. Къе чи кӀвалахда участвоватьзава чахъ галаз санал, гьамишанда чна сих алакъаяр аваз кӀвалахзавайди я хуьруьн архитектурадихъ галаз. Къе чахъ галаз Мустафа стха, главный архитектор, начальник отдела архитектуры, строительства и ЖКХ администрации муниципального района. Мустафа стха, куьне са гаф лагь. Чухсагъул, Фазил стха. Гьелбет, юлдашар, къе 21 лагьай число, 21 апрель районда, гьакӀ Россияда хьиз чи районда объявитнавайди субботник тухудана. Ну, субботник, гьелбетда, квез аквазва, гьавадин шартӀар гьикӀ ятӀа, ятӀани гьавадин шартӀариз килиг тавуна са бязи организацияр экъечӀна чпиз лагьай гарал ганвай поручение чпи вилик эцигнавай кьилиз акъудун патахъай, вот несколько сельских администраций территорияда авачир. Ибур чпи оперативниказ вири работникар экъечӀна, даже марфадизни килиг тавуна кӀвалахар авуна, сквер цана, къелемар акӀурна. Ина векьер язва, ва маса-маса куьлуь кӀвалахар авуна. Чухсагъул, Фазил стха, чан сагърай куьн, организация полностью, и гьава кваз и кӀвалахар. Ну, гьелбет, юлдашар, чна организация массовый къайдада вири по району объявитнавайди, юлдашар, гьавадин шартӀариз килигна чавай хьанач. Ну, за исятда умудзава, до праздников алукьзава, ну, къе жедач, пока муькуь кьван кӀвалахар йикъара, и кӀвалахар давамар хъувун, гьардаз вичин план определитнавай тир, гьардаз вичин кӀвалах чизвай тир. Гьа кӀвалах, гьина побелка авуна, гьина киреч яна кӀанзава, гьина уборка авуна кӀанзава. Гьа кӀвалахар вири амай организация руководителривайни тӀалабда до 1 мая и кӀвалахар праздникралди кьилиз акъудун. Куьн гьахъ я, Мустафа стха, райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибовахъ галаз куьне согласоватьна, тестикьарнавай пландалди чна кьилиз акъуда вири кӀвалахар, куьн ам жемир, сомневаться жемир. Вири тирвал чна заданияр руководство районди кьилиз акъудда. Чухсагъул, чан сагърай, чна умудзава, как чун ягъунвайди я, как на куьне, чна икӀ вилик кьилик тавун хьайитӀа, ибур халкьдизни примерный кӀвалахар я, къваз шартӀариз килиг тавуна авайди, куьне и кӀвалахна квез чухсагъул. За тӀалабун генани вири руководителривай, вири организацияривай, сельский советривай, территориявай, глав сельской администрации и кӀвалахар до праздников кьилиз акъуд хъувун кӀанзава. Гайи порученияр, плановый мероприятия чна вирида иштиракна кьилиз акъудайвал. Чухсагъул. Сагърай куьн.